Ce cygne a appris une puissante leçon de vie. Pendant très longtemps, il a été ingrat. Il possédait un magnifique lac, de la nourriture abondante et un ciel qui le couvrait chaque jour, mais il ne le voyait pas. Il ne pensait qu'à ce qui lui manquait. Il rêvait d'avoir plus, de voler vers un endroit où tout serait parfait sans se rendre compte qu'il vivait déjà dans un paradis. Jusqu'à ce qu'un jour la vie décide de lui donner une leçon et que ce qu'il tenait tant pour acquis commence à disparaître. Ce jour-là, son reflet dans l'eau s'est estompé et avec lui, son orgueil. Personne ne sait exactement ce qui s'est passé ensuite. Seulement que depuis lors, à chaque aube, un cygne chante devant un lac, remerciant pour chaque goutte de vie qu'il lui reste. Voici l'histoire du cygne et de la flaque d'eau. Il y a bien longtemps, dans un coin caché du monde, existait un lac si clair qu'il semblait fait de cristal. Quand le soleil le touchait, il le faisait briller comme s'il était recouvert de diamants liquides. Autour de lui, les arbres s'inclinaient doucement, reflétant leurs branches sur l'eau tranquille, et les fleurs sauvages décoraient ses rives avec des couleurs que le temps ne pouvait flétrir. Dans cet endroit vivait un cygne blanc comme la lune. Ses plumes semblaient de la soie, son cou se courbait avec élégance, et chaque matin il parcourait le lac avec un calme si parfait que n'importe qui aurait pensé que rien au monde ne pouvait le perturber. Mais à l'intérieur de sa poitrine, la paix ne régnait pas. Le cygne ne voyait pas la beauté qui l'entourait, il ne voyait que ce qui manquait. Tandis que les canards riaient en barbotant, il fronçait les sourcils. Pendant que les grenouilles chantaient joyeusement au crépuscule, il se bouchait les oreilles avec mépris. Et lorsque l'aube allumait le lac de teintes dorées, le cygne se regardait dans le reflet de l'eau et soupirait d'ennui. « Que ce lac est petit, disait-il d'un ton altier. Je mérite plus. Je mérite une rivière immense où tout le monde pourra admirer ma beauté. » Les libellules, qui voletaient à proximité, se regardaient avec surprise. Le vieux crapaud, qui vivait sur un rocher couvert de mousse, murmura « Malheur à celui qui possède tant et oublie de remercier. » Mais le cygne n'écoutait pas de conseils. Le son de sa propre voix était le seul qu'il considérait digne d'attention. Chaque jour, à l'aube, il s'arrêtait devant le lac et observait son reflet. Et chaque jour, il trouvait quelque chose qu'il n'aimait pas. Une plume mal placée, un éclat de l'eau qui ne le mettait pas en valeur, un reflet du ciel qui n'était pas assez bleu. Le lac, en silence, l'observait. Il avait reflété des générations de créatures, des canards, des hérons, des poissons, et même des cerfs qui buvaient à sa rive, mais il n'avait jamais vu tant de beauté accompagnée d'autant d'amertume. Un après-midi, tandis que le soleil descendait et que le vent caressait l'eau, un héron ancien, Madame Claire, se posa près du cygne et dit d'une voix tranquille « Tu es chanceux, jeune homme. Tu vis dans un endroit que beaucoup rêvent de connaître. » Le cygne s'offusqua. « Chanceux? Ce lac est petit. Il n'y a rien de grandiose ici. Je mérite des horizons, pas une mare entourée d'arbres. » La héronne le regarda avec tendresse, comme on regarde un enfant qui ne comprend pas, qui ne remercie pas pour le peu fini par perdre le grand. Et avec ces mots, elle ouvrit ses ailes et s'en alla, volant vers le crépuscule. Le cygne resta silencieux quelques secondes, mais sourit bientôt avec arrogance. « Qu'il est facile de parler quand on n'a pas mes ailes. » Cette nuit-là, le lac devint le miroir du ciel étoilé. Le cygne, sans dormir, continuait de contempler son reflet, imaginant ce que ce serait de vivre ailleurs, où l'eau serait plus profonde et les applaudissements plus forts. Il ne savait pas que, pendant qu'il rêvait de ce qu'il n'avait pas, le lac commençait à perdre ce dont il avait le plus besoin, son humilité. Parce que le lac ne reflétait pas seulement les corps, mais aussi les âmes, et l'âme du cygne devenait chaque jour plus opaque. Au loin, une chouette observait depuis une haute branche en silence. Elle savait que tôt ou tard, la vie elle-même enseignerait ce qu'aucun conseil ne pouvait accomplir. Et le vent, en passant sur le lac, murmura entre les feuilles « Celui qui ne remercie pas pour le calme de l'eau apprendra un jour sa valeur quand tout aura séché. » Le cygne n'écouta pas. Il vit seulement son reflet une fois de plus, et, avec un sourire orgueilleux, murmura « Demain, je m'envolerai loin de cet endroit. » Et ainsi, tandis que la lune s'élevait au-dessus de la forêt, le lac garda le silence, comme s'il pressentait que bientôt, très bientôt, la leçon allait commencer. L'aube arriva enveloppée d'une brume argentée. Les premiers rayons du soleil effleuraient la surface du lac et, peu à peu, la forêt s'éveillait.
Les grenouilles lançaient leur coassement matinal, les libellules dansaient au-dessus de l'eau, et les feuilles chuchotèrent des secrets que seul le vent comprenait. Pour tous, c'était un nouveau jour. Pour tous, sauf pour le cygne. Tandis que les autres célébraient le simple fait d'être en vie, il restait immobile, regardant son reflet avec ennui. Il lui semblait injuste que les grenouilles chantent avec tant d'enthousiasme, que les poissons bougent avec joie dans un lac qui, selon lui, était trop petit pour sa grandeur. « Comment peuvent-ils être heureux avec si peu ?» murmurait-il. Le vieux crapaud, qui écoutait toujours depuis son rocher couvert de mousse, coassa lentement. « Être heureux ne dépend pas de combien tu as, mais de combien tu remercies. » Le cygne le regarda avec dédain. « Remercier? Pourquoi devrais-je? Ce lac ne me donne pas ce que je mérite. Je suis destiné à voler au-dessus d'eaux immenses, pas à me débattre parmi les grenouilles. » Le crapaud sourit calmement. « Alors, quand tu atteindras ce grand lac, peut-être te semblera-t-il aussi petit, car celui qui ne remercie pas ici ne le fera pas là-bas non plus. » Le cygne tourna le cou avec orgueil et s'éloigna sans répondre. Il ne comprenait pas comment un animal aussi simple pouvait parler avec tant de certitude. Près de la rive, un groupe de canards barbotait en riant. L'un d'eux, petit et maladroit, s'approcha du cygne avec un sourire. « Bonjour, monsieur Cygne. Le lac est magnifique aujourd'hui, n'est-ce pas ?» Le cygne le regarda de haut en bas. « Magnifique pour toi. Pour moi, c'est ennuyeux, monotone, sans émotion. » Le canard baissa les yeux un instant, mais répondit bientôt avec joie. « Moi, il me suffit que l'eau soit encore là. J'ai rêvé hier qu'elle séchait, et je me suis réveillé reconnaissant juste de la sentir sous mes pattes. » Le cygne souffla et s'éloigna. Il ne comprenait pas comment il pouvait trouver des raisons de sourire dans des choses aussi insignifiantes. Mais tandis qu'il nageait avec ennui, le lac reflétait quelque chose de différent. Sur sa surface, on ne voyait plus seulement sa silhouette blanche, mais les vagues que les autres animaux provoquaient en jouant, comme si l'eau elle-même voulait lui rappeler que le bonheur n'était pas une question de taille, mais de gratitude. Plus tard, alors que le soleil atteignait son zénith, la forêt se remplit du bourdonnement des abeilles et du chant des oiseaux. L'air sentait les fleurs et la vie. Le cygne, cependant, ne voyait dans la chaleur qu'une contrariété. « Ce soleil ruine mes plumes », maugréa-t-il. « Même le temps semble être contre moi. » C'est alors qu'apparut une vieille chouette, la chouette, posée sur une branche basse, l'observant en silence. Son plumage gris brillait à la lumière du jour, chose inhabituelle, et ses yeux jaunes semblaient connaître plus de vérité que les mots ne pouvaient en expliquer. « Je t'ai observé, jeune cygne, » dit-elle d'une voix grave. « Tu es beau, mais tu es aveugle, non des yeux, mais de l'âme. » Le cygne fronça les sourcils. « Aveugle parce que je ne me contente pas de si peu ?» La chouette sourit avec patience. « Il ne s'agit pas de se contenter, mais de reconnaître. Celui qui ne reconnaît pas la bénédiction qu'il a devant lui finit par convertir son abondance en désert. » Le cygne tourna le cou avec désintérêt. Parole de quelqu'un qui n'a jamais ressenti le désir de voler plus haut. La chouette baissa les yeux et soupira. « Un jour, le ciel t'enseignera ce que mes mots ne peuvent pas. » Et avant que le cygne ne puisse répondre, la chouette ouvrit ses ailes et disparut parmi les arbres. Le silence recouvrit à nouveau le lac. On n'entendait que le murmure de l'eau et le chant lointain des animaux reconnaissants. Le cygne les regardait, incapable de comprendre comment il pouvait être heureux avec si peu. Mais ce qu'il ne savait pas, c'est que, dans son mépris, il appelait quelque chose de bien plus grand que l'orgueil, la leçon que la vie lui préparait. Le soleil commença à se cacher, teintant le lac d'orange et d'or. Les autres animaux se blottirent sous les feuilles, remerciant pour la journée. Le cygne, cependant, resta éveillé, regardant son reflet une fois de plus. « Demain sera différent », murmura-t-il avec arrogance. « Demain, je trouverai un endroit où ma beauté sera dignement admirée. » Et tandis que le vent nocturne soufflait sur l'eau, le lac répondit par un écho doux, presque comme un soupir. « Peut-être que lorsque tu apprendras à remercier, tu comprendras que tu vivais déjà au bon endroit. » Mais le cygne n'entendit pas. Son cœur était encore rempli de tout, sauf de gratitude. La nuit était tombée sur la forêt. Le lac dormait sous le manteau des étoiles, et la lune ronde et brillante se reflétait sur sa surface tranquille, comme une pièce d'argent flottant en silence. Le cygne, cependant, ne dormait pas. Il glissait lentement sur l'eau, laissant une traînée d'ondulations qui s'étendaient comme des pensées.
Ses yeux reflétés dans la lune avaient un éclat inquiet, presque impatient. « Ce lac, se murmura-t-il, est trop petit pour moi, trop calme, trop simple. Je suis né pour plus. » Dans son esprit, la voix de la chouette résonnait. Qui ne remercie pas le petit père le grand? Mais il l'étouffa avec orgueil. Le cygne leva son cou avec élégance et regarda le ciel. Il rêvait d'une grande rivière, large comme l'horizon, où les eaux ne s'arrêteraient jamais, où son reflet brillerait parmi des vagues infinies et où son chant serait entendu par tous les êtres du monde. Dans ce rêve, le lac disparaissait et à sa place, une lueur dorée baignait tout. C'était l'illusion de l'ego déguisé en destin. Tandis que la forêt dormait, le cygne déploya ses ailes, les agita lentement, comme quelqu'un qui répète une évasion. Le vent de la nuit les caressa et pendant un instant, il ressentit le pouvoir de voler. « Oui, pensa-t-il. Demain, au lever du soleil, je partirai. Je chercherai ma propre place, une qui soit digne de moi. » Le lac silencieux entendit ces mots. Un petit courant parcourut sa surface comme un soupir triste. Les grenouilles, qui restaient éveillées, se regardèrent avec inquiétude. Le vieux crapaud montra sa tête et dit à voix basse « Pauvre créature, elle croit que le monde lui doit quelque chose, alors qu'en réalité tout ce qu'elle possède est déjà un cadeau. » Mais le cygne n'écouta pas. Il était trop occupé à imaginer la gloire de son départ. Lorsque le premier rayon de soleil toucha l'eau, la forêt s'éveilla dans une symphonie de couleurs. Les fleurs ouvrirent leurs pétales, les oiseaux saluaient le jour, et le lac resplendissait de reflets dorés. C'était une aube parfaite, mais le cygne ne la vit que comme un adieu. D'un puissant battement d'ailes, il rompit le miroir de l'eau et s'éleva à quelques mètres. L'air frais frappa son visage, et pendant un instant, il crut avoir trouvé la liberté. D'en haut, le lac semblait minuscule, une simple mare comparée à la vastitude du ciel. « C'est ainsi que je devrais toujours voir mon monde, pensa-t-il, d'en haut, loin de ceux qui ne comprennent pas ma grandeur. » Mais le vol fut court. Ses ailes, habituées au calme du lac, se fatiguèrent rapidement. Il redescendit, épuisé, et se reposa à nouveau sur l'eau. Il ne voulait pas l'admettre, mais il sentit de la peur. Le lac l'accueillit doucement, sans reproche. Il lui offrit à nouveau son reflet intact, serein, mais le cygne le regarda avec dédain. « Ne me retiens pas, lac, ma destinée n'est pas ici. » Le soleil commença à monter dans le ciel, réchauffant lentement la surface de l'eau. Le vent soufflait entre les arbres emportant l'écho de sa promesse. « Demain je partirai. » Jour après jour, il répéta la même phrase et, pendant qu'il le faisait, le lac écoutait en silence, résigné, jusqu'à ce qu'un jour le vent change. Il souffla avec force depuis le sud, traînant avec lui un air sec et chaud. Les nuages disparurent, le ciel devint impitoyablement bleu et la chaleur commença à brûler la terre. Le cygne le remarqua. Trop occupé par son désir, il ne réalisa pas que le niveau de l'eau commençait à baisser. Les poissons nageaient, inquiets, les fleurs fermèrent leurs pétales et le murmure de la forêt devint une plainte. Mais le cygne continuait de rêver de son départ, sans percevoir que le lac, son foyer, son reflet, sa subsistance, commençaient à mourir peu à peu. Cet après-midi-là, tandis que le soleil tombait, rouge sur l'horizon, une ombre traversa le ciel. C'était la chouette. Elle se posa sur la branche la plus haute et observa le cygne en silence. « Parfois, murmura-t-elle pour elle-même, la vie n'a pas besoin de punir. Elle attend juste et laisse l'orgueil sécher tout seul. » Le vent tomba. Le lac resta immobile, comme s'il retenait lui aussi son souffle avant la tempête qui allait arriver. Et le cygne, toujours ignorant du destin qu'il avait lui-même invoqué, regarda le reflet du soleil sur l'eau et répéta d'une voix assurée « Demain, je partirai. » Le lac ne répondit pas. Seule une goutte tomba d'une feuille, rompant le silence avec un son que le temps se rappellerait. Un présage, la première annonce que très bientôt, la vie allait lui enseigner la vraie valeur de ce qu'il était sur le point de perdre. Les jours commencèrent à s'allonger. Le soleil n'était plus le même ami doré qui éclairait le lac le matin. Maintenant, c'était un visiteur implacable qui tombait sur la forêt avec un feu sec qui flétrissait tout. Les fleurs se recroquevillaient à la recherche d'ombre. Les feuilles devenaient cassantes et l'air autrefois frais se transforma en un souffle ardent. Le cygne regardait le ciel avec ennui. « Où est la brise qui me caressait toujours ?» se plaignait-il. « Cette chaleur est insupportable. Même l'eau du lac ne me rafraîchit plus. »
Mais ce qu'il ne savait pas, c'est que le lac ne pouvait plus lui offrir de réconfort. Chaque jour, son niveau baissait un peu plus. Le bord de sable, autrefois recouvert par les vagues, s'étendait comme une plaie ouverte. Les poissons, piégés dans des zones de plus en plus petites, s'agitaient désespérément, cherchant de l'oxygène. La forêt entière semblait suspendre sa respiration et pourtant le cygne ne comprenait pas. Il croyait que ce n'était qu'une mauvaise saison, quelque chose de passager, quelque chose qu'il supporterait jusqu'à ce qu'il trouve un meilleur lac. Un après-midi, alors que le soleil semblait cloué au-dessus de la terre, la chouette réapparut, posée sur une branche sèche. Ses yeux dorés l'observaient avec la patience de celui qui a déjà vu ce cycle de nombreuses fois. « Cygne, dit-elle d'une voix profonde, tu rêves toujours de partir. » Le cygne tourna le cou avec ennui. « Bien sûr, dès que je trouverai un lac digne de moi, je m'envolerai loin de cette mare desséchée. » La chouette baissa les yeux vers l'eau, qui ne reflétait plus le ciel avec clarté. Il ne restait que des ondulations troubles et une fine ligne d'humidité sur la boue. « Fais attention, avertit-elle. Parfois, quand l'âme ne remercie pas, l'eau cesse aussi de remercier. » Le cygne s'offusqua. « Je n'ai pas besoin de sermons, vieille. Ma beauté me suffira pour trouver un autre endroit. » La chouette ne répondit pas. Elle ouvrit simplement ses ailes et s'éloigna vers l'horizon, tandis que l'écho de ses paroles restait en suspens parmi les branches. Les jours passèrent. Le soleil brûlait sans répit. Les arbres s'éteignaient les uns après les autres. Le lac perdit son éclat, son arôme, sa vie. Le cygne nageait avec de plus en plus de difficultés. La boue commençait à frotter sa poitrine et l'eau, qui le soutenait autrefois avec douceur, était maintenant un mélange dense et chaud. Pour la première fois, il sentit la peur. Et si le lac disparaissait vraiment, pensa-t-il. Cette nuit-là, le ciel n'apporta aucun réconfort. Les étoiles semblaient plus éloignées et le vent était absent. Tout était silencieux. Si silencieux que le son du propre cœur du cygne était le seul rythme au milieu du silence. À l'aube, il voulut boire de l'eau, mais en s'inclinant, il remarqua que le reflet qui lui avait toujours renvoyé son image n'était plus là. Le miroir liquide du lac était devenu opaque. Il ne se voyait plus, seulement une ombre déformée tremblant au fond. Pendant un instant, une douleur traversa sa poitrine. C'était une sensation nouvelle, étrange. Tristesse, culpabilité, solitude. Il ne savait pas. Il comprenait seulement que quelque chose avait changé et que plus rien ne semblait pareil. Il essaya de chanter comme il le faisait avant, mais sa voix sortit faible, rauque. L'écho ne l'accompagna pas. Même la forêt semblait lui avoir tourné le dos. Les grenouilles avaient disparu, les poissons gisaient immobiles près du rivage, et le lac, cet ami silencieux qu'il avait toujours soutenu, commençait à se transformer en une mare moribonde. Le cygne leva son cou, cherchant des nuages dans le ciel. Rien, seulement une immensité bleue sans promesse de pluie. « Qu'est-ce qui m'arrive » murmura-t-il. « Pourquoi tout s'éteint » Et une petite brise sèche et chaude répondit seulement « Parce que tu n'as jamais dit merci ». Le cygne resta immobile. Pour la première fois, il comprit le poids de ces mots, mais l'orgueil ne le laissait pas encore plier. Il secoua ses ailes et cria au ciel « Je n'ai pas besoin de compassion, je trouverai un autre lac, je partirai d'ici. » L'écho ne répondit pas, seulement le bruit lointain d'une branche se brisant dans la forêt desséchée. Ce fut la première fissure, la première brèche dans son monde parfait. Et même s'il ne le savait pas, c'était aussi le début de sa transformation. Le lac ne chantait plus. Ce qui était autrefois un miroir de lumière s'était converti en une étendue de boue craquelée. Le soleil impitoyable le frappait sans pitié. Il n'y avait pas assez d'ombre pour se protéger, ni un nuage, ni un espoir. Le cygne marchait lentement sur ce qui avait été son foyer. Ses pattes, habituées à flotter, s'enfonçaient maintenant dans la terre humide. Chaque pas était une épreuve, chaque respiration une plainte, et pourtant son orgueil restait intact. « Ce n'est pas ma faute », se répétait-il. « J'ai juste besoin de trouver un autre lac. Celui-ci a fait son temps. Il ne me mérite pas. » Avec effort, il déploya ses ailes. Il essaya de s'élever, mais l'air était lourd, chaud et hostile. Les plumes desséchées par le soleil ne réagissaient pas de la même manière. Il battit 1, 2, 3 fois et tomba à genoux sur la boue. Sa poitrine frappa le sol avec un bruit sourd. La poussière s'éleva, et pendant un instant, le cygne se vit recouvert par sa propre chute.
Non, ça ne peut pas être, murmura-t-il. Je suis un cygne. Je suis majestueux. Mais le lac n'écoutait pas. L'eau avait reculé jusqu'au centre, où il ne restait qu'une mare sombre, comme le dernier battement d'un cœur agonisant. Le cygne s'approcha, chancelant, regarda à l'intérieur. Il s'attendait à voir son reflet altier et élégant, mais il ne vit que de la boue et un visage méconnaissable. Des yeux creux, des plumes grises, un cou plié par la fatigue. C'était lui. Celui-là même qui avait rêvé de s'envoler loin, celui qui méprisait le calme, celui qui pensait qu'il méritait plus. Une larme, la première qu'il ait jamais versée dans sa vie, tomba sur l'eau trouble, et lorsqu'elle toucha la surface, une petite onde s'étendit comme si le lac avait encore la force de répondre. Le cygne trembla. « Quoi? Qu'ai-je fait ?» Le vent souffla de la forêt, apportant avec lui le bruit sec des branches qui se brisaient. Parmi les arbres apparut la chouette. Ses ailes bougeaient lentement et son regard portait un mélange de tristesse et de compréhension. « Maintenant, tu vois, dit-elle, l'eau est partie avec toi, cygne. Ton ingratitude l'a asséchée peu à peu. » Le cygne baissa la tête. Pour la première fois, il ne répondit pas, non pas parce qu'il ne voulait pas, mais parce qu'il ne savait pas quoi dire. « Tu as toujours cru que tu méritais plus, » continua la chouette. « Mais le cœur qui ne remercie pas ne se sent jamais plein, même s'il a le ciel entier devant ses yeux. » Le vent fit trembler les dernières feuilles de la forêt. Le cygne ferma les yeux. Dans son esprit, des souvenirs commencèrent à apparaître. Le reflet doré de l'aube, les grenouilles qui chantaient autour de lui, les poissons qui nageaient entre ses pattes, le bruit de l'eau caressant sa poitrine, tout ce qu'il avait tenu pour acquis, tout ce qui n'était plus. Le silence l'enveloppa, et dans ce silence, son orgueil commença à se briser comme une feuille sèche qui tombe. Les heures passèrent, le soleil continua sa course vers l'horizon, et une faible brise commença à souffler. Ce n'était pas de la pluie, mais cela apportait quelque chose de différent, une promesse, une présence douce, comme si le lac, même mourant, lui pardonnait. Le cygne leva lentement les yeux. La chouette n'était plus là. Seul l'écho de ses mots restait dans l'air. Il s'approcha de la petite mare qui résistait encore. Il but une gorgée d'eau tiède et salée. Elle lui sembla amère, mais aussi nécessaire. C'était la première fois qu'il goûtait à l'humilité. « Pardonne-moi, » murmura-t-il. « Je n'ai pas vu, je n'ai pas compris. » Une feuille tomba juste devant lui, petite, simple, mais vivante. Le cygne l'observa avec tendresse et pendant un instant ressentit quelque chose qu'il avait oublié depuis longtemps. La gratitude. Gratitude pour l'air qu'il pouvait encore respirer, pour la goutte d'eau qui restait, pour le soleil qui, même s'il le brûlait, lui donnait encore de la chaleur. Ce jour-là, le cygne ne vola pas, ne chanta pas, ne rêva pas de partir. Il resta juste immobile, regardant le dernier reflet du lac qu'il avait aimé malgré tout. Et tandis que le soleil se cachait, une faible ombre de nuages apparut dans le ciel. Un signe, une annonce que peut-être la pluie n'était pas si loin. Le cygne ferma les yeux, et en silence pour la première fois de sa vie, prononça dans son cœur 2 mots simples qui le changeraient à jamais. Merci, la vie. La nuit tomba sans lune. L'air sentait la terre sèche, mais aussi quelque chose de nouveau, comme si le monde se préparait à respirer à nouveau après un long moment. Le cygne resta silencieux près de la mare. Son reflet était à peine visible, sous la faible lueur des étoiles. Il ne savait pas combien de temps s'était écoulé depuis la dernière fois qu'il s'était senti en paix. Tout ce dont il se souvenait était la fatigue et le bruit de son propre cœur battant lentement, comme s'il attendait un pardon. Soudain, une brise fraîche caressa ses plumes. Ce n'était pas le vent chaud de l'été, c'était quelque chose de différent, léger, vivant. Le cygne leva le cou. Les feuilles bougeaient doucement et parmi elles, on entendit un murmure à peine audible, comme si la forêt chuchotait. « Écoute », semblait dire le vent. « Le ciel t'a entendu. » Le cygne regarda vers le haut. Les étoiles clignotaient plus intensément et parmi elles, un nuage gris se formait lentement, comme s'il était tissé de fils d'espérance. Une goutte tomba, petite, timide, frappa la boue près de sa patte et laissa une marque brillante. Le cygne l'observa avec étonnement. Puis une autre goutte et une autre, jusqu'à ce qu'une pluie douce commence à descendre, comme si le ciel pleurait pour lui ou avec lui.
Le bruit de l'eau sur la terre fut comme une chanson ancienne. Le cygne ferma les yeux. Chaque goutte qui touchait son corps semblait laver un morceau de sa culpabilité. La poussière se détachait de ses plumes, et pour la première fois depuis longtemps, il ressentit de la fraîcheur. « Merci », murmura-t-il d'une voix tremblante. « Merci ». Le lac, ou ce qu'il en restait, commença à bouger. L'eau restante s'agita doucement, comme si elle répondait à sa gratitude. Les gouttes formaient de petits cercles sur la surface et chacun semblait dire « Nous t'écoutons ». La pluie s'intensifia. La boue se transforma en terre humide. Les poissons qui semblaient morts commencèrent à bouger. L'air se remplit à nouveau de vie. Le cygne ouvrit ses ailes, laissant l'eau le recouvrir complètement. Il ne volait pas, il ne fuyait pas. Il s'abandonnait simplement à la pluie avec humilité. À l'intérieur, quelque chose se brisa, mais pas de douleur. C'était son orgueil, se dissolvant, faisant place à quelque chose de beaucoup plus grand. La chouette, depuis une branche proche, l'observait en silence. Elle ne dit rien. Elle savait que les mots sont superflus lorsque l'âme commence à s'éveiller. Le cygne leva les yeux au ciel. Les gouttes tombaient sur son visage et chacune reflétait un souvenir. Le lac cristallin, les amis qu'il avait perdus, l'aube qu'il avait ignorée tant de fois, la beauté de ce qu'il avait tenu pour acquis. Et il comprit quelque chose qu'il n'avait jamais compris, que remercier n'était pas se résigner, mais reconnaître le miracle que l'on possède déjà. « Pardonne-moi, lac », murmura-t-il, « de n'avoir pas vu ta beauté, de n'avoir pas pris soin de toi quand tu étais encore en vie, de croire que le monde me devait quelque chose, alors que c'était moi qui devais rendre grâce. » Le vent souffla fort, les vagues commencèrent à se former, et le petit lac renaissant se remit à briller sous la pluie. Les grenouilles sortirent de leur cachette, et les premiers chants emplirent l'air d'un son que la forêt n'avait pas entendu depuis des semaines. La chouette sourit légèrement et murmura « Quand le cœur remercie, même le ciel apprend à pleurer de joie. » Le cygne s'allongea sur l'eau, il n'était plus le même. Il n'avait plus la même force ni le même éclat, mais son regard avait changé. Maintenant, il était plein de vie, de calme, d'humilité. La pluie continua toute la nuit, et, tandis que le lac se remplissait à nouveau, le cygne comprit que ce qui renaissait n'était pas seulement l'eau, mais aussi son propre esprit. Lorsque l'aube arriva, la forêt respira comme si elle s'éveillait d'un long sommeil. Le ciel s'éclaircit et un rayon de soleil se refléta sur l'eau propre. Le cygne le contempla, sourit, et, pour la première fois de sa vie, au lieu de penser à s'envoler loin, il murmura avec tendresse qu'il est beau de rester quand on apprend à remercier. L'aube arriva silencieuse, comme un secret que le ciel avait gardé pendant la nuit. La pluie avait cessé, et sur la forêt flottait une brume douce, comme un voile d'argent qui caressait les feuilles fraîchement mouillées. Chaque goutte suspendue au bord d'une branche reflétait des fragments du soleil levant. Le lac, celui-là même qui mourait de soif quelques jours auparavant, respirait à nouveau. Sa surface, encore tremblante, se remplissait peu à peu de l'eau des ruisseaux voisins. La boue se transformait en sable humide, et les premières pousses vertes pointaient timidement à travers les fissures. Le cygne, les ailes encore trempées, observait le miracle devant ses yeux. C'était comme voir un vieil ami se réveiller après un long sommeil. « Tu reviens à la vie » murmura-t-il d'une voix brisée. Le lac répondit par un doux murmure, comme si chaque vague lui rendait une parole de réconfort. Le cygne baissa le cou et but de l'eau fraîche. Le goût était différent, non seulement rafraîchissant, mais plein de signification. C'était le même lac, mais son âme et celle du cygne n'étaient plus les mêmes. La forêt entière semblait renaître avec eux. Les grenouilles revinrent sur les rives, chantant de joie sous les premiers rayons du soleil. Les poissons, petits et argentés, se déplaçaient en cercle, célébrant le retour du mouvement et de la vie. Même les arbres qui avaient perdu leurs feuilles pendant la sécheresse semblaient plus vivants, comme si chaque branche voulait embrasser le ciel. Le cygne étendit lentement ses ailes.